Takhuk khoroksa ano comment khlaikha, bobo hai khe ST certificate no download khlai. Abo hai khe ano tini khoroksa comment khlaimani bagwi ang o video no ma swnamkha. Chwng ST certificate chwng download khlainani bagwi hinkha khe CHC ID nango. Hinkhe jara CHC eba Common Service Center twi samung tangwi tongo, borokno abono download khlai mano. Tabuk romni ang nono tabuk screen o twlangwi phunuknai, ani to CHC ID already tongo, tamni khe ang CHC ni samung khlai tongba. Hinkhe aro thangwi nai chwng nini a je reference number, nwng jephuru apply khlaio, a reference number tei submit khlaimani date a jaga bosogwi nai norok omo hai khe je download ma khlainai. Download khlai, print out khlai, nwng abono lamination khlai, kari naharwi mano. Hinkhe mari kiching chwng tang nangno phunuknai jeta ST certificate bomo hai khe download khlainai. Please swkang nwng e-district hinwi search khlai di. E-district Tripura o nwng tongmungno register khlaijak hwnkha hwnkhe nwng abo hai khe manai, obo to digital seva ba CHC twi ma habo hwnkhe ani already tongma ba hwnkhe ang o jaga login with connect CHC o jaga ang click khainai. Click khaimani logi logi o jaga ani CHC ID sano, hinkhe ang oro ani CHC ID no rinai, no rwnai. Ang jaga login khainai. Login khaimani logi logi no obo hai khe page phaiyano, o three dot o thanai, o jaga view application o thangnai. Thangmani yagulo hwnkha khe ang kaisa jeta wngjak a je borok rokni nokno bobo hai khe download khlainai ang phunugwi rinai. Romdi ang oro kwbangma apply khlaijak tongo. O jaga o PRTC tei ST deliver wngjak, hinkhe taromni o borokni jeta ang obono copy khlaina hanai, o jeta omono obo hai copy khaina hakha, hinkhe bo date submission khlaima khe 14 tarik 5 mas 2026, 5 mas hinkhe track application thanai. Track application o thangmani logi logi no o jaga o tamo khainai through reference number no click khainai, click khaiya kwnwi o jaga reference number no ang rinai. Hinkhe rikha, hinkhe delivery ba submission date, romdi o jaga submission ni date hinkhe, hinkhe 14 waisa rinai ano. Hinkhe wngkha, hinkhe submission date hinkha hinkhe eko naidi o jaga schedule tribe certificate o jaga click khaidi. Click khaima logi logi nokho download wngwi thangkha nok nugwi mankha na. Hinkhe o file no download khlaidi obo hai khe, hinkhe tabuk open khaidi eko. Omo hai khe certificate norok nugwi thangma nukha na, hinkhe ang hide khlai tonikha, tamni hinkhe hinkhe obo buini certificate. Amo hai khe nwng download khlai paidi ta. Hinkhe o process khlaikha hinkha hinkhe nwng dakti dakti no jeta nini ST certificate download khlai nwng abono use khlai tongwi mano ta. Hinkhe aswkno barasa video, oboni twi norok tongmungno chajagwi tongkhe like tei share khlaina ta pokdi, haino hai norok bai next video malai phinai, jotono hambai.